Azul a Massi, i wani tedda tanka? Ass-a ad neddu ɣur Ayt Buyusef, i wen-nesken tanek ssewwayen aftit s uɣrum n yirden. Siggem. Ṣaḥit. Akken ay newweḍ ɣur Ayt Buyusef, di wen-nesken amek nxeddem aftit, d yiwen uččay i nxeddem amek ur neṭṭeyyic ula aɣrum n abayut. Seftutem tamgadalt n uɣrum. Ma la ulac ɣur-wen aɣrum n abayut, sewmet tamgadalt n uɣrum. Tura, di wen-nesken amek nxeddem aseqqi-is. Agermas tlata neɣ d rebɛa n tɣenǧawin n zzit n tzemmurt. Tibṣelt gezmet. Rnum-as kra n tiffaf n ticcert i iɛebẓen. Taɣenǧawt n ifelfel n aberkan d ifelfel n azeggaɣ. Tict n twejjeḍt n azeggaɣ ma tettḥibbimat. Taɣenǧawt n tabestuḥt n lemleḥ. Tessawjdem tayyint deg lɛafit. Mi d-ifsi lebṣel, d as-nernu ṭumaṭic i iɛebẓen. D as-nernu ciṭuḥ n waman, ḥaca mi d-iqqel d aseqqi. Dinna ger afettit. Ḥerrkemt ḥaca ma tiftutin ččurent d aseqqi. Mi d-iwjed, kksem addut, bṭumat gar-awen, teččem-t. S tezmert-nnun, ṣaḥitum.